Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang Huwebes po ngunyan, petsa 7 sa bulan kan Nobyembre 2024. Ini ang bareta alas 12 asin kami ang sindong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Enot sa headlines, ito yung darakulang mga bareta sa lado lokal. 11,000 na mga family food packs sali sa DSWD Cebu nag-abot sa pantalan kan Legazpi, dara kan BRP Teresa Magbanwa bilang parte kan pagtabang sa mga naapektarang kan route kan panahon sa Kabikolan. DSWD Bicol nagtauna nin tabang sa mga pamilyang naapektaran kan magkakasiblag na sulo sa duwang barangay sa Legazpi asin sarong barangay sa Daraga, Albay. Munisipyo kang Kamalig, handa ng magkaigwanin museo para sa mga artifacts na nadiskubre ni Father Canchus Jobak. Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory nangapudan sa publiko na magpartisipar sa mobile blood donation sa rehiyon. Sa lado nasyonal, 39.8 bilyon pesos na fondo kan AKAP tatanggalon kan Senado sa 2025 national budget. Alyansa kan Pilipinas asin Amerika magiging transactional sigon sa sarong political analyst. Panggana ni Donald Trump bilang US President makakarahay sa ekonomiya kan Pilipinas. Quick Response Fund kan nasyon naubos na pero gobyerno nagtaga magiraray nin pondo. Sa ibang nasyon, border kan South Africa sa Mozambique isinarado dahilan sa paglalak kan hiro protesta. Baretang Sports, Mike Tyson preparado ng labanan ang 27 anyos na si Jake Paul sa Nobyembre 15. Yan ang headlines. Kanya si detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Sa detalles ka mga bareta, nag-abot na ngunya na aga, Nobyembre 7, sa pantalan kan Legazpi City, ang BRP Teresa Magbanwa, kan Philippine Coast Guard, sakay ang 11,000 na mga family food pack sali sa Cebu. Sigong kay Coast Guard District Bicol Public Information Officer, Ensign Aliza Novi Bernal, ang mga FFPs anhali sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Cebu, asin dadarahon sa warehouse kan DSWD Bicol para man sa distribusyon sa mga Bicolanong apektado kan Bagyong Christine. Sinabi ni Bernal na nasa 150 na mga personahe kan PCG Bicol ang nakadeploy para magtabang sa pagdiskarga kanasabing ayuda. Mantang iniman ang ikaduwang beses na ginamit ang nasabing barko sa relief efforts kang gobyerno. Enot kini ang pagdarama nin parehong asistensya sa Pasakaw Port sa probinsya kan Camarines Sur kan nakalihis na daw. Ang baretang ini hatod sa Indokan. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nagtauna nin tabang ang Department of Social Welfare and Development Bicol sa apat na pamilyang naapektaran ka nangyaring magkasiblag na sulo sa Barangay Bitano asin Tula-Tula, Legazpi City kasuhapon Nobyembre 6, 2024. Sigon sa DSWD Bicol, duwang harong ana distroso mantang ang duwaman na residensya ang konsideradong partially damaged. Mantang sarong individual ang nagsapar nin 3-degree burns asin sangunya nasa ospital para sa magkakanigong asistensya medikal. Mientras na
Duwang pamilya naman ang apektado nin solo sa Malubago relocation site sa Barangay Anislag, Daraga, Albay, ang tinauwanin tabang kan ahensya. Kaibahan sa mga itinao ang family food packs, mga non-food items, arog kan hygiene kits, kitchen kits, family kits, sleeping kits, malong water containers, tubig asin ang 10-meter laminated sacks. Ang kada pamilya ang matatawan nin 10,000 pesos na pinansyal na asistensya sa Iraromkan Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Sa dagdag pa niya itong baretang lokal, handaan munisipyo kang Kamalig Albay na magkaigwanin museo para sa mga nadiskubring artifacts ni Father Cantius J. Kobak sa Huyup-Huyupan Cave kung sain o kaya kan taon 1970. Inanaging pahayag ni Alkalde Caloy Baldo sa nangyaring pagtiripon ka mga members kan Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council kanakalis na aldaw. Tinawanin doon kan Alkalde Baldo o ni Alkalde Baldo na dapat na mahiling ini kan publiko tanganing maaraman ninda kung sain kita hali asin kung ano ang kultura igwa ang mga Kamaligenyos pirang taon na nagkakaagi. Ipinaliwanag ni Municipal Tourism and Cultural Heritage Office Chief Jed Villanueva ang importansya ka nasabing mga artifacts sa arog kan mga armas, estatwa, mga alas asin iba pa na nagkapailing kan mayaman na kultura asin social organization ka mga tao sa munisipyo bago pa man nagabot ang mga mananakop. Nagbuto man sa ururon ang pagbalyo kan Kobak Collections sa National Museum Bicol sa Daraga ngunyan aldaw pet sa o kaya para sa 15 días na pagproseso asin pag-aadal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Pig-inganyar kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory ang publiko na magpartisipar sa nagpapadagos na mobile blood donation sa Rural Health Unit sa Daraga, Barangay Bariw sa Malinaw, City Health Office kan Ligaw, Barangay Abuyog kan Sorsogon City, asin RHU kan Santa Magdalena sa Sorsogon, ngunya na aldaw Nobyembre 7. Mientras na sa aga, Nobyembre 8, magkakaigwamanin parehong aktibidad sa Barangay Oyana sa Tiwi, asin Rural Health Unit sa Rapu-Rapu, asin Nobyembre 9, sa Barangay Buragwis, Legazpi City, asin RHU Bakakay Albay. Katuyuhan kan aktibidad na makatipon nin dugo para sa mga pasyente kan gabos na ospital sa probinsya kan Albay, Sorsogon, Catanduanes, asin Masbate. Mientras tanto, madanlain na aktibidad ang nakalinyada kan Albay Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO para sa selebrasyon kan National Children's Month ngunya na Nobyembre. Sigung kay Albay PSWDO Head Maria Vivian Seya, ngunya na taon ang selebrasyon kay ni may temang Breaking the Prevalence and the Violence, Protecting Children, Creating a Safe Philippines. Sinabi ni Seya na sa Nobyembre 9, magkakaigwan ng agricultural orientation as in hands-on activities para sa mga kakian bandang sa petsa 18 hanggang 20 gigibon ang Youth Empowerment Seminar para sa out-of-school youths. Kamautang kaini na makapagtao asin may pailing ang suporta sa mga kakian asin pagbusol ng children's rights asin protection sa mga kakian sa probinsya. Nakahanda ang Department of Agriculture Bicol sa mga itataong interbensyon kan mga paraumang nadistroso ang mga pananom dahil sa bagyong Christine. Ini ang siniguro kan ahensya sa paagi kan sa indang tagapagtaram na si Lovelia Guarin kung sa iyang sinabi na may 4,000 na mga certified seeds ang preparado na ipanao para sa 2,000 na hektarya nin kabasan asin 56,000 na sako nin hybrid rice seeds para sa anom na probinsya kan rehiyon. Kaibahan pa sa asistensya ang mga fertilizer assistance, asin ang mga vegetable seeds naman para sa mga nagtatanom nin mga gulayon asin iba pa.
Padagos ang pagtaunin tabang kan Joint Task Force Bicolandia sa mga komunidad na apektado kang Bagyong Christine sa manlanlain na parte kang Bicol Region. Sa impormasyon ay pinaluwas kan 9th Infantry Division kan Philippine Army ang Joint Task Force Bicolandia nakapagmobilisar ng 120 team na kumpuesto ng sobra sa 2,200 na mga personahe kasabay ang sobra sa 200 na mga reservist asin 89 CAFGO active auxiliary members para sa kondukta din maiwasan na rescue and relief operation. Mientras na nagkaigwaman in tabang halit sa Philippine Air Force as in Philippine Navy units, taganing may salbar ang sobra sa 13,000 na pamilya as in makapag-asistir ng sobra sa 63,000 na individual, sobra man sa 26,000 na mga relief packs na distribuir sa mga pamilyang naapektaran kang kalabidad. Ang Dispersos kan Task Forces as in AFP, nagpapailing kan sa indang commitment sa mga Bicolano na makapagtaon ni makaskas na tabang sa oras nin pangangaipo. Takdag sa kamot kan mga kapulisan kan Daraga Municipal Police Station si alias J matapos an ipigkonduktang buy-bust operation kan mga otoridad sa Purok 1 Barangay Kimantong, Daraga Albay kan nakalihis na aldaw. Sa informasyon ay pinaluwas kan Hepatura nakuha sa suspetsyado na residente kan Purok 1 Barangay 24 Rizal Street, Legazpi City an 5 pidaso nin heat-sealed transparent plastic sachet na pigtutubudan na shabu na may street value na sobra sa 37,000 pesos. Ang nasabing persona ang nakakahampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mantang basado sa record, ang nasabing persona ang enot naman na nadakop kan Legazpi City Police Station dahil sa pagkakaimbwelto man sa proliferation nin illegal na droga. Mga tugang, primerong party po yan, gusto ito yung Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya ito sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa siniba pa, makalis lamang po kayo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Come to the metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever your beat is, whatever your style, it's here at the metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you.
mommy and daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na ilabas mo. Ang San Miguel Philippines. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Sa bareta niya to sa Lado Nasyonal, pagrekomendar kan Senado na tanggalo na ang inaprubaran kan House of Representatives na 39.8 billion pesos na pondo para sa kontrobersyal na ayuda sa Kapusang Kita Program o AKAP kan Department of Social Welfare and Development o DSWD sa irarom kan 2025 National Budget. Sa Senate Finance Committee report na kapalaman sa propestong 2025 National Budget na maresibisa na ang DSWD ni 233.859 billion pesos o mas baba nin 79.403 billion pesos sa bersyon ng Kamara na 313.273 billion pesos. Sigung kay Senador Grace Po, Chair kan Senate Finance Committee na mayoriya sa proposed budget ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iyon minantinir kan Senado susug sa report kan komite. Ang pondo kan AKAP iyon financial assistance para sa pagkaon, bulong, bagas sa siniba pang pangangaipo ka mga minimum wage earners na grabing naapektaran kang pagitaas kang presyo ni mga barakalo na sa serbisyo. Ang AKAP funds parte kan 11 na programa kan DSWD sa 2025. Sinabi ni Po na ang pinal na desisyon kan Senado manungod sa AKAP nakadepende sa dalagang kan debate kan mga senador sa plenaryo. Dagdag pa ni Po na mantenido ang focus kan Senado na ipasar ang 2025 national budget in a timely manner asin may deliver an sa iyang promisa na iangat ang buhay ka mga namamanuang Pilipino. Sa 2024 national budget magiramduman na 26.7 billion pesos ang pigtagama para sa AKAP. Sinabi ni Jay Gonzales, politics professor kan Golden Gate University sa San Francisco, magiging transactional ang alyansa kan Pilipinas asin Amerika sa pagtukaw sa giraray ni Donald Trump bilang presidente kan Estados Unidos. Sigun kay Gonzales na ini dahil negosyante si Trump, kung kayaan pigihiling ka ini, iyo ang cost-benefit analysis. Dagdag pa niya na ang emphasis ni Trump ngunyan sa ekonomiya kan Estados Unidos, iyo ang maparambong giraray ini para dakol na mga tao ang magbenepisyo na naman sa iyang growth trajectory. Makakarahain sa ekonomiya kang Pilipinas ang sagiraray na panggana ni Donald Trump bilang United States President. Sinabi ini ni Sergio Ortiz Luis Jr., Presidente kan Philippine Exporters Confederation o PhilExport. Paliwanag niya na dakula ang epekto kan geopolitics sa ekonomiya kan nasyon. Nagtutubod man siya na papakalmahon ni Trump ang xenophobia sa Pilipinas sa matinding disgusto sa China. Sinabi niya na dakulang investment ang nasa nawara sa Pilipinas kan 2023 dahil sa xenophobia asin nagbaba man ang turismo na selling niya kagibuhan kan Amerika. Sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na naubos na ang Quick Response Fund o QRF kan nasyon dahil sa sunod-sunod na bagyo na tuminama sa nasyon kan mga nakaaging bulan. Dahilan digdi nagtagama sa giraray ang gobyerno nin pondo para matawan giraray, malaugan ang QRF para sa mga lokal na gobyerno asin sa mga pangangaipo kan mga namamanwaan. Ang QRF iyo ang ang nakareserbang pondo na pigagamit para sa relief asin rehabilitasyon in kaso magkaigwanin mga disaster asin kalamidad.
Sa dagdag pang baretang nasyonal, nag-itaas ang employment rate kang Pilipinas paglaog kan Administrasyong Marcos asin nalampasan naman kaini ang level bago ang pandemya. Sigun ini sa Labor Force Survey o LFS kan Department of Labor and Employment o DOLE. Sigun sa datos suminangat ni 96.3% ang employment rate ka nasyon gikan sa 95.5% ka nakaaging taon. Nadagdagan man in maabot sa 2.2 milyon na mga Pilipino ang nagkaigo ning trabaho. Mantang nagitaas man ang underemployment rate kanasyon na hali sa 10.7% kanakaaging taon, ngunyan nasa 11.9% na. Gustong sabihon dahil ang dakod ang mga trabaho para sa mga Pilipino alagad nagsiserving hagyat man giraray ang pagkakaiguan nin trabaho na may kalidad asin tama sa kakayahan nin sarong Pilipino. Katakod kani nagbaba ang unemployment rate kanasyon nagikan sa 4.5% naging 3.7% na sana. Ini dahilan man sa pagkakaigo ng reforma sa socio-economic na aspeto ng mga inisyatiba kang gobyerno. Pagsiguro kanahin siya na ipagpapadagos pa magiraray ang pagkrear ng mga trabahong may kalidad asin pagkikipagkoordinar sa mga pribadong sektor para sa mga trabaho na pwedeng itao sa mga Pilipino. Ipinag-orden ni Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crespin Remulla ang pagbilog nin task force na matutok sa isyu kan extrajudicial killings sa ipinautob na war on drugs ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Nasa irarom ang nasabing task force kan Office of the Secretary na kumpwesto nin mga prosecutors asin mga tauhan kan National Bureau of Investigation o NBI. Makondukta sinda nin investigasyon na matabang sa pagbilog nin kaso asin magsaangat nin kasong kriminal sa mga may sala asin may kinaaraman sa EJK. Sigun kay Remulla, makikipag-koordinar ang task force sa House of Representatives Squad Committee, Senate Blue Ribbon Committee, Philippine National Police, Witness Protection Program, Commission on Human Rights, asin iba pang ahensya nin gobyerno para makakuha nin impormasyon. Sinabi pa ni Remulla na tinauan ninda nin autorisasyon ang task force na magkuakan sa indang pondo sa indang mga opisina kung kinakaipuhan para sa pagkondukta nin mga meeting asin aktibidad. Kaipuhan man na magsumitir ang task force nin mga report kay Secretary Remulla bago ang 60 aldaw matapos ipaluwas ang Joint Department Orders sa pagbilog kaini. Sa bareta nga to sa ibang nasyon, napirita na isarado kan South Africa ang border ninda kan Mozambique dahilan sa bayudanteng hiro protesta. Poon ka nakaaging bulan nagsilyab ang hiro protesta matapos na manggana ang Frelimo Party. Sigon sa South African Border Agency na magkakanigo sana ang sa indang ginibo dahil sa nagkukusog ang kariribokan. Guminamit na ang mga pulis kan South Africa nin rubber bullets asin stun grenades sa mga Mozambicans na nagbabalo na lumaog sa Libombo border. Ang Libombo iyon sa mga pinakang okupadong land ports sa Southern Africa na may distansyang 110 kilometros hali sa Maputo, ang kapital kan Maputo. Inabusahan o kaya inabisuhan man ninda ang mga nagbabiyahe na maghanap na sana ng ibang mga alternatibong dalan. Napag-araman na poon kan manggana si Daniel Chapo, ang kandidato kan Frelimo Party, nagkanayap na ang kariribokan dahil day maako kan mga suportadores kan opposition leader na si Venancio Mondlalema. Ang resulta, uminabot man sa 18 katawo ang nagadana matapos na makalaban ka mga otoridad ang mga nagpoprotesta. Baretang sports, preparado na si Mike Tyson na labanan ang bagitong boksingero na si Jake Paul sa Nobyembre 15, 2024. Ini ang primerong laban ni Tyson matapos ang 19 taon na pagretiro sa boxing. Sa ngunyan, 58 anyos na ang legendary boxer, alagad sigun sa iya, handa na siyang labanan ang 27 anyos na influencer boxer. Nagkapera sa mga marireparo sa training ni Tyson, ang mga dati nang nagtabang sa iya kan bago pa man siya magretiro sa professional boxing, haros 20 taon ang nakaagi. Base sa pahayag na iniluwas kan kampo ni Tyson, nagarong nagbalik ang liksi asin kusog kan boksingero kan siya 25 anyos pa sana. Apar sa conditioning, nagsairarom man si Tyson sa nagkaperang serya nin fight simulations. Si Tyson nagsalang sa 58
8 na laban sa iyang bilog na karir kung saan 50 digdi ang ginana niya. Sa 44 na laban na siya hinampang, puro knockout ang naging desisyon. Sa iyang karera minidbid siya sa bansag na Iron Mike dahil naman sa garong lansang na lawas. Sa satuyang bareta sa Siyensya and Teknolohiya, Dream Glass 4K, anapod sa Europa sa sarong innovated as in advanced na antipara na pwedeng gamiton para makahiling ng pelikula, presentation, video sa sinibapa. Sa pagikan pagsulog kan Dream Glass 4K, plug and play AR headset, pwede mo nang maipadagos ang pagiling kan paborito mong pelikula habang ika nakahigda, nasa CR, nagbabiyahe, naglilinig sa arong, nag-exercise o ano paman na aktibidad. Ang Dream Glass iguanin 38 o kaya 3S screen, multifunctional spaces, nagagamit ni smart glass technology, sleek aesthetic design para masigurong marhay ang customer service. Ang Dream Glass 4K pwedeng mabakal sa kantidad na $599. Storyang naiiba. Nagtipon-tipon ang mga multo sa sarong mall sa Dorchester, England para sa Guinness World Record. Ini ang ikaduwang attempt kan sarong shopping mall na Brewery Square, Dorchester na makapagrehistro ng Guinness World Record para sa titulong largest gathering of people dressed as ghost. Kasabay kan record attempt, nagkaigwanin live music asin barayli ang mga tawo na nakasuulog nin manlain-lain na Halloween costumes. Alagad sa giraray na nagpalyar na makuha ang titulo dahil sa nasa 341 ng katawo ang nag-atindir. Dahil sa unpresenteng may pugol kan titulo ang nasyon kan Japan na may 1,024 na multo ang nagpartisipar kan Agosto 2023. Nobyembre 7, kan taon 1914 o 1914, namundag sa Abra si Jesus Antonio Villamor, sarong Filipinong piloto na nakapaggiyera sa mga Hapones kan panahon nin pananakop kaini kan World War II. Nag-entra si Villamor sa Philippine Army Air Corps Flying School asin pigmidbid bilang outstanding cadet dahil sa nganing ipadara siya sa Estados Unidos para sa advanced flight training. December 27, 1942, kan mataryumpong makasakay sa USS Gudjon o SS-211 Japanese Navy para makapag-establisar ng komunikasyon sa Australia kung na inakabase ang headquarters ni General Douglas MacArthur. Sa tabang ka mga impormasyon na pigdataon ni Villamor kay MacArthur, naging madali ang pagplano niya sa iyang pagbelta sa Pilipinas. Ang heroismo ay pinailing ni Villamor pigmidbid ni Presidente Ramon Magsaysay kan Enero 21, 1954 kung saan tinawan siya ng Medal of Valor na pinakalangkaw na honra sa Philippine military. Tinawan man siya ng Distinguished Flying Cross as in Legion of Merit, mientras na ang pangenot na pasilidad kan Philippine Air Force ipinangaran bilang Colonel Jesus Villamor Air Base. Mga tugang yan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta. Tinipanasing kinalap sa DCGB News Base sa nakalispong 6 oras. Kapangarang ka nakaiba niya sa pagsurat ng bareta, Angel Mustaza, katuwang tawan dyan sa newsroom, sina MJ Jaresco at saka si Jenny Matthew Valaran. Lado technical, yaon po si Kuya Nems Flora, mantang yaon man sa DCGB Social Media Department, so pong IT, Jerome Nico Martinez. Sa pangarap po kang bilog na tropa asin sa mga nagarantabay sa DCGB News Online Facebook page. Hello kay partner King Rinaldo, nagantabay po dyan sa Bangkiruhan. Sa mga nasa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel asin DCGB Live app. Siring man sa naka-tune in sa 729 kHz sa pintan kan sino mga radyo. Salamatong pumaray, kami ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.